Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сагъламвилин къуллугъда тӀвар алай передача гузва чна. Къе чун мугьман хьанва вичи сахлудаказ арифдаррин, камалэгьлийрин макан лугьузвай Алкьвадрин хуьруьз. Чун атанва Алкьвадрин хуьруьн ФАП-диз. Чи суьгьбетчини язва ФАП-дин заведующий Латифова Марина. Марина Амирхановна, чаз куьне сифтедай лагьана кӀанзава куьрелди куь ФАП-дин кӀвалахдикай, шумуд касди кӀвалахзаватӀа, куьне гьикьван агьалийриз къуллугъзаватӀа. Чна медпунктуна пуд кас кӀвалахзава, акушеркадини, патронажный сестрадини. Население чи 980 кас я. Ахпа аялар чаз 10 кас ава до года, а так 188 аял ава, 14 йисалди. Беременныяр чаз исятда данный момент пуд кас ава, тахьайтӀа, ну, 10 кас ава, амма абур ханва йикъара. Мад кӀвалах чна чавай жедайди ийизва, вызовриз чун физва, дарманар чна, что положено, чаз больницадай гузвайбур чна хкизвайди я. Ну, исятда данный момент почти вири ава, что положено. Сифте кӀанзавайди, сифте нубатда герек дарманар, гьабур авани квез? Сифте нубат вири ава, вири ава. Куьне духтурвилин кӀвалахиз лацу халат алаз гьикьван вахт я, шумуд йис я куьне? 83-й годдиз куьтягьнавазди училище, кӀвалахал хьайиди я Сардархуьре до 2003 года. Ахпа элячӀна, ну, по семейным обстоятельствам элячӀна. А гила временно кӀвалахзавайди я хуьре. Ну, декретный отпускда ава, са свас гьатиз кӀанзава. Лугьузвайди хьи, аялар чи гележег я, гьакӀ хьана куьне и аялрин гьакъиндай гьихьтин къайгъударвал ийизва? Куь школайриз физвани, кӀвалериз физвани аялрин гьакъиндай къайгъударвал ийиз куь работникар? КӀвалеризни физвайди я, патронаждиз физвайди я, проверка ийизва, прививкаяр вахт-вахтунда ийизва. Чаз врачни авайди я, участковый педиатр. По вторникам гьам къвезвайди, постоянно приём тухузва. Чаз терапевтни авайди я, по средам гьам къвезвайди я. И амани муькуь акушер-гинеколог тоже через вторник иниз къвезвайди. Так что и врачрихъ галаз совместно чна приём тухуз, обслуживать и аяларни, и чӀехибурни, вири, короче. И эхиримжи вахт къалурна са йис, кьве йис, пуд йис кьуртӀа, хуьре хазвай аялрин кьадар гзаф яни, тахьайтӀа рагьметдиз физва, гьа рекьяй гьал гьикӀ я? Аялар самбар хьанва и йисара. Рагьметдиз фенвай 12 кас я всего с года, с начала года. Аялар ирид кас хьанва. Инал куьне лагьана, куь ФАП-да авазва акушеркани, акушеркадин везифа язва заланзавай дишегьлийрихъ галкӀуьн. Лугьузвайди хьи, сагълам аял анжах сагълам дидеди хада лагьана, гьакӀ хьана гьа дидейрин гьакъиндай куьне гьихьтин къайгъударвал ийизва? Квез гьахьтин мумкинвилер авани абур ФАП-да кьабулдай? Куь кӀвалериз физвани абурун патав? Чна гьар врач къведайла гьабуруз иниз эверзава приёмдиз. Амма вадеда чпи кьилик физ, проверка ийиз, и лазим хьайи арада чна абур консультациядиз Кьасумхуьрел ракъурзава. Тахьана хьайитӀа, инал чна приём тухузвайди я чи врачдихъ галаз. Куь и ФАП авай дарамат къецелай аквазва, гъвечӀи я, къени патандар я, квез ина шумуд кабинет ава, кӀвалахдай шартӀар, мумкинвилер авани квез? КӀвалахдай шартӀар ава, кьуд кабинет ава гъвечӀи хьтин. Ну, дарза, конечно, дарвал ава. Ну, има куьгьне здание я, чаз обещатьнавай цӀийи здание ийида лагьана, со временем, гила мус жеда чидач. Ну, ФАП-диз атай кас, азарлу кас кьабулна кӀанда кьилди, яни маса касдивай таквадай хьтин авани мумкинвал? И кабинетда педиатрди чи аялар кьабулзавайди я. АтӀа кабинетда чна взрослыяр кьабулзава. Квелай, духтуррилай гзаф аслу я инсанрин сагъламвал. Сагъламвал яни хьи, раб я юн адаз дарман гуналди мягькемар жеда. Михьивилер хуьнилайни гзаф аслу я. Хуьре михьивилер хуьнин кӀвалах гьикӀ ава? И кардик куьне куь пай кутазвани, духтурри? Михьивилер исятда писач, вучиз лагьайтӀа и мусорар гадай машин авач хуьре. Уже гьадалди уже ам хьанва, михьивилер артух хьанва. И куьчейриз, атӀа къуртар, атӀа кьерериз, атӀа чкайриз гадарзамач халкьди. Вири гьа машиндиз гадарзава, михьивал артух хьанва, конечно. Ну, чи пай, конечно, ки чна гьалтай чкадал чикинармир лугьун тадач кьван, къерех жедач кьван чун. Уьлкведа са шумуд программа кьабулнава уьлкве вилик тухун рекьяй. Гьабурукай сад язва «Сагъламвал» тӀвар алай милли проект. Гьа проектдин бинедаллаз амбулаторияриз, ихьтин медпунктариз хкун лазим я медицинадин тадаракар, дарманар, гьахьтин рекьяй квез проектдин патай квез авани куьмек, хкай цӀийи шейэр? Ну, авай гаф лагьайтӀа, инвентарь авач. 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 Ихьтин герек шейэр ава, ихьтин аппаратар, ихьтинбур. Ну, и мебельни абур авач, шкафар, ихьтин герек шейэр. Авай гаф лагьайтӀа, и йикъара уже чаз хкана лугьузвай, успевать хьанач Кьасумхуьрел физ, терезар гьабур заказнава чна. И детский терезар, и взрослый терезар, гьабур чаз гуда лагьана, хканва лагьана тир, зун успевать хьанач. Чаз аквазва хьи, куь ФАП-диз ремонтни кӀанзавайди инал, чаз ацукьнава хьи, бинехда цларилай сувагъар алатнава. Ремонтар авунани эхиримжи йисара, тахьайтӀа гьахьтин ремонтар тухуз хьанвачни? Гьелелиг тухунвач, къецелай чна побелка авурди я, къене пата ваъ. Куь хуьруьн поселенидин кьилиз гьахьтин мумкинвал авачни куь куьмекдалди къене патал хьайитӀани са гьал къайдадиз кьидай? Чаз вуч авуна, куьмек авун цӀи газ, газ абур. Газ гилигун яни? Газ, короче, чӀуру чкадал алай чи счётчикар, гьабур дуьз чкадал хкана, гилигун, ам советди чаз куьмек гана. Квез райондин центральный больницадин руководстводин патай куьмек авани, дарманар гунин патахъай ва маса патарихъай, гьа чабани атун-хъфин, гьикӀ работникар? Главврачни къведайди я арабир проверкадиз. Ахпа чаз чи главврачни авайди участковый, Темирхуьруьн духтур, гьар пятницадиз къвезвайди я. Ахпа врачар цӀи атанвач. Вучиз чаз чи врачар ава хьи участковый. И гьана гьелелиг атанвай кас авач иниз. А так къвезвайди, график авай чаз, ну, гьелелиг чал агакьнавач графикдай. И санлай къачурла хуьруьн гьихьтин азарри кьил хкажна, гьихьтин азарар гзаф ава квек, секинзава? Гипертония гзаф ава. И сахарный диабет хкаж жезва. Къалай къуз, къалай къуз цӀийиз больнойар акъатзава, сахар авай. И гипертонияди конкретно чка кьунва. Почти вири, вири гипертония. Куьне гьадан вилик пад кьун патахъай вуч кӀвалах тухузва? Куь кӀвалериз физвани, гьабурухъ галаз гуьруьшмишзавани, вуч кӀвалах тухузва? Чавай жедай кӀвалах чна куьмек ийиз, конечно. Ахпа а так чна и чи участковый врач атайла, гьадан кьилик эвериз больнойриз, наблюдать ийиз таз, гьада дальнейшем вичин ракъай хъийиз, проверка ийиз, лазимбуруз вичи лечение кхьизва. Куьмек гузва. Инал вуна лагьана, куь ФАП-да пуд касди кӀвалахзава, муькуь работникрикай вуж лугьуз жеда? Гьабурун тӀварарни кьунайтӀа кӀанзава. Акушерка Гусейнова Тамила я. Нормально кӀвалахзавай дишегьли я, фадлай кӀвалахзавайди я, 84-й годлай. А муькуьди патронажная медсестра я, ада, ам отпускада ава исятда. Гьабур кӀвалериз, Ахмедова Люда. Гьабур инал алазни алач. КӀвалериз эверал физвани тахьайтӀа, чеб чпин график авани квез, инсан кӀвалериз фидай, куьчейра кӀвал-кӀвал фидай? Патронажныйдиз вичин график авайди. Физва яни адалай? Вичин графикда гьам патронаждиз фидай вахт авайди вичин къежна. Амма прививкаяр ийизвайбуруз, гьакӀ профосмотрриз килигзавайбуруз, ада инал врач атайла, инал эверзава аялриз. Гьар вторникдиз. Куь ФАП-да куь ина работникрин тӀем акакь тийизвай, гьализ тежезвай месэлаяр авани, райондин центральный больницадин руководстводин куьмекдалди гьалун лазим тир, гьализ жедай авани ахьтин месэлаяр? Единственное, куьмек гила помещение авур тир цӀийи, ам, конечно, садлан жедай кӀвалах туш. И са тӀимил кьван ихьтин шкафар кӀанзава чаз. Азарлу кас и кӀвачел заванзавай вахт хьайи дишегьли центральный больницадиз тухун патахъай квез машин затӀ авани? Ваъ, ваъ, исятда. Машин авай тушни? Ваъ, виридан кӀаник машинар квайди я. Хуьруьн вири тухузва яни? Проблема авай туш а патарихъай. Чи хуьре ахьтин патарихъай, машин патахъай четинвал авач. Гьуьрметлу тамашачияр, чна лагьайвал, чун атанва инал Алкьвадрин ФАП-диз, чна иниз къведалдини и хуьруьнвийрихъ ихтилатар авуна, и ФАП-дин духтуррин кӀвалахдикай. Лагьана кӀанда, чаз разивилин гафар лагьайди. Инал Марина Амирхановнадихъ галаз авур ихтилатрани аквазва чаз, абуру кӀвалахзава, абурун кӀвалах мадни хъсанардай фикир ава. Идай чна абуруз лугьузва, чухсагъул квехъ кӀвалахда мадни агалкьунар хьурай. Чан сагърай, чухсагъул.